nili ka chinghon korte la pening jiratum nili nang litum ka doko via pan Jesus Christ ke thi pen kereng thu a arni atheke Easter akardom nang chipila kardom Christian atum an apan ke Pascha atheke Easter arni ke the helo akethe nei arni la puson si alang litum Pascha atheke Jisu nang kereng thu arni aning kan wangta ning arong pen talon tali pining surihini rain kora phoning kan aphan ke pini arni helo labang so arni ke the katalon katali arni Christian atum atheke Jisu Christ aphan ke kroi atum labang so arni katalon atheke lapuson Jisu Christ kithi aphan hai thor si kithi pen reng thulo lapen munid atum alangli kereng thua hirjume penaja munid atum ta kithi pen reng thu si kai ke reng verji pu aning kache the mu dolo Jisu Christ kithi pen kereng thu alam lapen akam hello Christian ake kroi atiri lapen anujok pi pini arni pirthea thak Jisu Christ aphan arnam pu ke hok lapen alangli ke than alam ateng ke klem ke dam atum bang billion hini tokbor ke thom ner kep susedu labang so apai arni wang ta bad bom la an apai ke ong amunid atum alangli phan ke kroi athe son suri ang bong pen ake the nei athe ke la helo alangli ke thi pen reng thu ji pu ka che than mek ateng si alangli reng ta reng thule lake ko pine kapahan cha alam kali la pen tomo ta kali lake phurkimo along ka che plang vek alam akam pirthea thak dhorom ajad do ason tena dhorom ta ke senga bang do piniar ni pirthea thak ke do ason adhorom angbong Christian adhorom ta eson la Jisu Christi labang so adhorom ke seng Jisu Christ pirthe ke do un ahut arnam arat alam lapen munid atom papa che o nang chi alam than alangli lai hey alam pen apar akaprek kenang sot lapen ardi ke do jot alam ta than bisar alam arnam ke inut pet b bo arnam lapen alangli ke isipet c alangli kesung ke lak che chak nang ji thi nang ji bon ta reng thu ji pu hey alam ilitum non Jisu wang det pen surin hini ra eng koira pho nang ke chok aning kan alangli kaning je ke than lapen alangli me thang alam ka che than mek alam anta che kok pet lapen a hok pet pusi chinidang pini Pascha atheke Easter kalite Jisu Christ ke thi pen nang kereng thu aphan ka che matha dam arni ilitum ka che than dam me alam do o bonta ilitum eson alam aphuthak le che than chot lo na atheke ke than mek abang Isaiah ke than mek alam Jisu Christ along ka che kok la pen Jisu Christ ame thang aphuthak ka che than mek alam ateng ka che kok ke than mek abang Isaiah Jisu Christ sining pen pirthe wang vi akko ning kan pharo throk si aprang si kedu la pen Jisu Christ alam jir ke than mek son pharo alam angbong alangli atheke Isaiah kitab along angdeng pi phokera ke thom along arnam aban alam aphuthak ke than mek alam anta Jisu Christ pen si chekok la alangli ke than mek ateng arnam aban kisung ke lak che chak nang pik si rob ruji pu ilitum pini arni ke chinidam alam ke la pu hela arnam aban pu ke anut ka prek kalilo Jisu Christ lo alangli si munid atum aparman kisung apar akisung chechak nang la Jisu Christ ame thang mamata kisung ke lak chechak nang ji la pen thi nang ji pu apong ka che than mek alam do bisar alam Markus ke tok Jisu Christ abirta ke me along alangli kisung ke lak ka chechak nang ji la pen ki thi nang ji alam phong thom ka che than mek do Markus angdeng piner kep thom kep ra isi pen thong kara ke thom an angdeng pi sir kep angdeng so thom kep pen thom kep ra hini la pen angdeng pi kep angdeng so thom kep ra hini pen thom kep ra phli an alangli la puson ka che than thu ta do Moses ha thilimuko ya jo phiruya pan kirung ason thot munid asopo aphan ta rung nangji John
อังเดงปีเกทอมอังเดงโซเกรพลีเกรพออลังลีก็จะทันเมกเต็งสิอลังลีพันจะปลังจะปลังเลยพาริซีละเป็นสิปาฮียตุมอลังลีพันจะเนกโฮโลเลยจอกโลแทงโลละเป็นฮักกิจุดอลังลีพันเทงปรปนาทักไปจังเรมสิปิทีลอดเลยโปอารนามอันนิงแกหางเต็งสิอลังลีพันจะปลังเลยบนตากิทีแกจังเป็นเลจิสุคริสอัตโมแกจุดกอกกะลีอารนามอลังลิสุปัวพันอันนิงแกหังอาสอนกับเปรกอาสอนดุละแกอลังลิสุปกทีเป็นเร่งทูนังจีปุละปุซอนสิจิสุคริสกทีเป็นเร่งทูโลอลังลิกิซุงเกลักเจจักเดดพีละเป็นเทงบารปานาทักทีเดดพีอลังลิเร่งทูจีปุกะจะทานอพองโดอลังลิกะจะทันเมกเต็งสิอลังลิกทีเป็นเร่งตะเร่งทุลไบเบิลกังทีระลงจิสุคริสอเมทังมามัดเร่งทุจีปูกะจะทานอังเดงโดโอปูอลัมโมเฮดนิลิจองดำโลอลังลิทีจีปูกะจะทานอพองตินตะอลังลิปูทอดเร่งทุจีปูสิกิปูละเป็นอลังลิเฮโลเกเร่งทูละเป็นจิเทปูสิกิปูจิสุคริสกทีเป็นเกเร่งทูเป็นอจอกมุนิดตุมเกเรงเวร์จีอพันนิงกัจเททูลองอลัมเกละปุเฮโลอารนามมุนิดตุมอพันทีบโลอลังลิเมทังอจเทจิปีซีเปเรงปุงโลอารนามมุนิดตุมอพันอลังลิลองไกเกกะเปโดดุนจีปูอพันสิกทีบเกเทงบอนตามุนิดตุมอหุดิซีปับจุมาทัดเดซีอาไซจอกเจอารนามเป็นจิกักนังกอกโลมุนิดตุมอารนามเป็นจิกักแดกอพีเกอารนามอลองโดดุนลองเลเดดโลละเป็นไกเกเกเรงเวร์จีอาพันตานิงจิเทโมเวเดดโลละปุซอนสิมุนิดตุมอไกเกปิรเทอลองสิจุดกอกโลบอนตามุนิดตุมอพันละปุซอนก็จะปลังเดดเกอารนามนิงเกหังอากามกะลีละสิอลังลีโซโปโปยปุ่มเป็ดอบังจิสุคริสอพันปิรเทนังตอยสิมุนิดตุมก็จุมาทัดเดดอปาบอังฮอร์ปังฮอร์โลละเป็นอลังลิตุมกะจุมาทาอปาปะไดอะเรงตะอลังลิเมทังอวีอพิกเทงปรปนาทักกะจิปิบูเป็นละเป็นกิทีเป็นสิปะปิตูเดดอารนามอสุโปละปุซอนกิเคลมเป็นสิมุนิดตุมกะจิปังโบเดดอารนามอลองเกเรงดุนลองเวร์จีอาออดอลังลิตุมอพันปะเจลองทุลละปุซอนสิมุนิดตุมจิสุคริสเป็นอจอกจิเทกิมีไกกิมีเจลองทุลละเป็นพรางอหุดอซอนอารนามอลองอเทเกฮาสินิงเรงเมเรงดอกอลองเกโดเกแทกดุนลงจีอพันตานิงจิเททูโมโดโลละอานะฮิรจุเมเกเทละอานะบอร์เกเทเกลองทัวปอดสิปิรเทยดังเกโดคริสเตียนนตุมปัสคาอเทเกจิสุคริสเกทีเป็นเกเรงทูอาร์นีเกเทอันิงกันวังตากะจมาทาดามเป็นกตาลอนกตาลีเนลีนังลิตุมเป็นนอนปอร์จิสุคริสกิทีเป็นเกรงทูอลามกะเจทานอลามกิริบะหุดเนลีลาเอซอนอลามปุทุลังจิสุคริสอากายอลามโมเทงปรปานาทักเลกิจุดกอกกะลีอลังลิพุรกิโมอลังลิพานกิปีบอติปิดอลองเลกิจุดกอกตะกะลีอลังลิพานกิทีเกจางอาจักกองและเป็นติปิดอมังโฮเกเดนอีอาร์ลองอปลังเทปูตาข้างอุนเอเดดสิอลังลีเร่งทูเลอลังลีกิทีเป็นเกเร่งทูเป็นสิอลังลีเกอารนามปูจะเปกลังดักโลอลังลีเกทีอุนเอโลและเป็นอลังลีพานเกกรอยและเป็นกะจิกีอตุมอันตาอลังลีลองและเป็นอลังลีเป็นไกพาโรไกสุรีอันตาเร่งเวร์โปการดอม